Macron. Ce matin, vous allez nous parler de l'un des désinformateurs les plus connus. Il s'appelle Silvano Trota. Alors, Télématin avec Maud Descamps, ils font une publicité géniale sur Silvano Trotta. D'ailleurs, elle doit bien être contente parce que s'il le discrédite et décrit tant, je pense qu'ils sont un peu jaloux de son auditoire. Donc, on va écouter un peu ce que dit Maud Descamps. Connu en France, exactement. Alors, c'est l'idole des antivax, des covido-sceptiques, des ufologues. Vous savez ce que c'est qu'un ufologue? UFO, c'est ça, c'est les... Non, UFO, non, ça va pas du tout de là. Ce sont les extraterrestres. les extraterrestres, ouais, c'est ça, exactement. Tout à fait. Un ufologue, exact. Alors, UFO, ça veut dire Unflyable Object Identified. Ça veut pas dire extraterrestre. Donc déjà tout faux. Donc c'est l'étude des objets volants non identifiés. Ça veut pas dire qu'on a vu des ovnis. Qu'on a vu des extraterrestres, je veux dire, excusez-moi. Ceux qui étudient les ovnis, les aliens, tout ce qui est paranormal. Donc ce monsieur, il a 114 000 abonnés sur Twitter, 150 000 sur Telegram, presque 200 000 sur sa chaîne YouTube. Ça vous donne un peu une idée de la force de frappe de ce monsieur sur les réseaux sociaux. Et à quoi raconte-t-il, ce monsieur? Alors, il raconte deux choses en fait. Il y a un peu deux Silvano Trota. Il y a celui d'avant Covid et celui d'après Covid. Avant Covid, donc début 2020, ce monsieur il a à peu près 53 ans. Il habite dans la région de Strasbourg et il est chef d'entreprise d'une société de télécommunications. Ça fait quelques années qu'il a lancé sa chaîne YouTube, chaîne sur laquelle il tient des propos un peu bizarres. Il parle des ovnis, il parle des aliens, il parle de tout ce qui est paranormal. Et à l'époque, il n'hésite pas même à diffuser des témoignages de personnes qui auraient été enlevées par des extraterrestres. Donc vous voyez le truc un petit peu loufoque. Donc c'est loufoque, à chaque fois qu'on parle d'OVNI, c'est toujours loufoque, c'est jamais pris au sérieux. Contrairement à Jean-Claude Bourré, vous voyez, on discrédite encore ce pan de recherche qui n'est pas reconnu, mais qui est tout à fait sérieux. Si on écoute Jean-Claude Bourré, c'est pas n'importe quoi. Mais bon, de la part de Maud Descamps, rien d'étonnant, puisque un petit journaliste qui ne parle même pas du lockdown fight, donc il n'y a rien d'étonnant à Télématin. Déjà à l'époque, il n'hésite pas non plus à s'opposer vraiment à la communauté scientifique en tenant ce genre de propos. Écoute. La possibilité que la Lune soit creuse a été mentionnée pour la première fois en 1962. Le docteur Shane C. Solomon du MIT, s'il vous plaît, écrivit dans la revue Astronautics de février 62 que les expériences du Lunar Orbiter ont grandement accru notre connaissance du champ gravitationnel lunaire, conduisant à l'effrayante possibilité que la Lune soit creuse. Voilà, la Lune est creuse, ce sont des propos évidemment complètement délirants, la communauté scientifique ne va... Alors, Maud Descamps, il a cité sa source du MIT, donc c'est une possibilité, c'est pas une certitude. Donc une fois de plus, vous balayez du revers de la main une citation d'un scientifique. Donc ce qui est quand même scandaleux, c'est pas ses propos à lui. Et comme toujours, vous dites n'importe quoi, vous vous avancez, et une fois de plus, c'est-à-dire que ce ne sont pas ses propos, il cite sa source, que vous ne faites jamais. À l'époque, il avait déjà quand même plus de 15 000 abonnés sur YouTube pour un parfait inconnu, c'est pas mal. Alors, donc Maud Descamps ne cite jamais ses sources. Elle affirme des choses. Il a jamais dit que la Terre était creuse. Il a dit que il a cité sa source qui dit clairement qu'il y a une possibilité. Hein. Faut pas tout mélanger. Mais comme d'habitude, vous faites des attaques ad hominem, c'est-à-dire que vous ne considérez pas cet individu et vous le discréditez. Ah, on est d'accord, Maud, c'était avant le Covid. Oui. Qu'est-ce qui s'est passé après le Covid? Ah bah après le Covid, c'était encore pire. Là, il est entré dans une autre dimension parce qu'il a rencontré un autre public. Il a diversifié les contenus sur sa chaîne YouTube, c'est-à-dire qu'il a commencé à nous parler d'épidémiologie, d'immunologie, des relations internationales, ce qui n'est absolument pas sa spécialité à la base, mais passons. Et c'est devenu rapidement l'une des figures du mouvement anti-vax et complotiste. Sa théorie, eh bien, c'est que la supposée crise sanitaire n'est en fait qu'une mascarade. Il appelle ça la pandémie parce qu'il y aurait un plan organisé par qui? Par Bill Gates. Tiens, c'est bizarre, ça nous rappelle complotiste, par l'industrie pharmaceutique et par les gouvernements. Et le but de cette pandémie, selon lui, eh bien, c'est de nous voler tous nos biens et de faire de nous des esclaves. Écoutez-le. Cette pandémie, ce petit virus, est le début. Pour faire accepter que demain, que vous n'avez plus rien, que vous êtes propriétaire de rien, que vous allez tout perdre, ça se passe pas
dans un monde où tout se passe bien, justement. Donc il faut créer cette peur. Voilà, donc ce monsieur évidemment dans le registre complotiste à 100%, il avait été banni de Twitter, mais il est revenu avec Elon Musk qui a repris Twitter. Et vous savez quoi? Maintenant ce monsieur il a son petit badge bleu certifié parce qu'il paye les 8 dollars par mois. Donc quand je vous dis méfiez-vous maintenant avec les nouvelles règles de Twitter, voyez c'est un compte certifié, pourtant on est en plein dans la théorie du complot. Alors, Maud Descamps, la phrase que Monsieur Trotta a dit, elle a été citée dans le livre de référence de Monsieur Klaus Schwab. Donc, il n'a pas inventé. Vous n'aurez rien et vous serez heureux. C'est pas de Silvano Trotta, c'est de Klaus Schwab. Et puis, donc, ça vous fait peur parce que en fait, il est sur Twitter. L'information, si vous voulez, n'est plus censurée à 100%. Et vous pouvez plus arriver comme ça à dire n'importe quoi à la télé. Alors, encore une fois, Monsieur Trotta, je connais pas toutes ses théories, mais il a cité ses sources. Ce que Madame Maud Descamps ne fait jamais. Elle ne cite jamais ses sources. Donc, c'est pas très sérieux, comme d'habitude, des journalistes de Télématin. Hein, c'est pas des journalistes, je sais pas ce que c'est, mais en tout cas, c'est du n'importe quoi. Non, mais quand on voit qu'il y a 200 000 abonnés, Ça fait peur. ça fait plutôt peur, effectivement. Merci beaucoup. Maud. Alors ça fait peur, oui, ça fait peur parce que en fait ils ont une espèce de jalousie, hein, jalousie concernant les audimats de Silvano Trotta. Voilà, ils font leur petit job, mais au lieu de parler aussi des lockdown files qui n'ont pas eu un seul mot là-dessus, hein, le scandale sanitaire en Angleterre, hein, donc concernant le secrétaire d'État à la santé, hein, mais ça va revenir en France. Ça, par contre, on n'en parle pas. Donc, on meuble avec des attaques comme ça sur des gens qui font des recherches alternatives et qui citent leurs sources. Mais quand il s'agit de parler d'informations plus aussi importantes, là, il n'y a personne. Voilà. Voilà, Maud Descamps. Voilà. En tout cas, belle publicité pour Silvano Trotta.